Namonyo tadi dia. Jo lagu nan partamonyo, Pasaman, Ratok Pasaman. Barangkali lah sabalun itu lah main tari piriang jo adiak-adiak kito. Alhamdulillah, sagalo acara tadi itu salah satu nan ambo respon baik, ambo apresiasi dari Kementerian Kebudayaan jo Kementerian Dalam Negeri bapituah, Pak Dewan awak tahu, 10 objek kemajuan kebudayaan untuk seluruh Indonesia. Salah satunyo lah nampak babarapo hal tadi, tamasuak tari piriang di kaco, jo tari pasambahan, walaupun dalam ragi Malayu, tapi indak baa-baa doh. Nyo sarupo jo nyo nan tadi, di mano aia disauak, sumua di sinan dikalian. Di mano alam bakeh duduak, adaik di sinan dipakaikan. Niniak mamak basamo, mandeh-mandeh, ambo perkenalkan diri ambo singkek sajo. Ambo lahia taun 48, tapeknyo bulan Agus. Jadi kan, taun 49. Kalau kini barasiah tapakai umua 76 anam ari tu. Sabab tanggal 18 Agus. Sikolah sampai kelas anam sekolah rakyat taun 63 indak berijazah. Tapi alhamdulillah, Tuhan bacarito lain, dek kuaik batanyo ka nan tahu, rajin baguru ka nan pandai, 22 taun maaja di Unand. Dalam maaja di Unand, maaja di UMP 12 taun, dalam maaja di Unand jo di UMP, maaja di Universitas Muhammadiyah Bukittinggi di flyover 5 taun. Babarapa kali maaja ka Malaysia, ndak tabisa sabanyak jari ko lai doh, saking acoknyo. Tarakhir maaja ka Malaysia, nan maaja taun 2010, sataun di situ. Dan pernah maaja di Amerika, malah di pasca sarjana, kampus nomor tigo terbaik dunia di Hawaii University, at Manoa. Sakali pai 7 bulan. Pernah pai duo kali ka situ, 2010, sabalunnyo taun 2000. Jadi lah banyak parjalanan ambo tentang kajian-kajian kabudayaan ko. Kalau mamparkenalkan Minangkabau ka lua nagari, barangkali Australia nan alun. Mudah-mudahan taun-taun depan, tarakhir patang ko ditelepon dek Basli Jalal untuak barangkek ka Australia. Tapi ambo lah janji jo nagari, ampek nagari, kalau ambo pai ka Australia, kacau ampek nagari ambo tinggakan. Labiah baiak ambo tamui urang nagari pado mancari dolar kakian. Iyo itu, Pak Ketua. Itu diri ambo, singkek se perkenalannyo. Sagalo pandai, badendang pandai, main film acok. Lai pernah nonton Tenggelamnya Kapal Van der Wijck? Hah? Lai? Akau urang baradaik, Hayati, Zainuddin indak basuku. Lai takana? Kalau indak takana, caliak di rumah beko di YouTube baliak. Film nan tarakhir ko, Ondeh Mandeh. Syutingnyo di Maninjau. Sasudah itu lah syuting lo ciek lai, tapi alun sudah editing. Judulnyo bahasa Indonesia, Perempuan Berlumpur-Lumpur. Badendang pandai, mambuek naskah randai pandai, pokoknyo sagalo pandai. Malah, malam kini ambo mambawa oleh-oleh nan sabananyo, dek karano biaya pribadi pancetaknyo, ambo mambawa buku pidato adaik Alua Panyambahan, manjapuik marapulai, maanta marapulai, maminang, maanta tando, urak selo, ka makan, ka minum, manyiriah, 19 macam pasambahannyo. Jo jawek-jaweknyo lansuang. Kalau ado nan mudo-mudo taragak baraja, ayo tapaso bali beko 125 ciek. Itu sajo perkenalan singkek. Awak masuak ka nan awak sangajo. Tadi ambo agak targilitik sangenek dari Pak Ketua awak, adaik basandi sarak. Sabalum dicari kebersamaan, apakah iyo adaik basandi sarak nan awak pakai tiok ari ko? Iko paralu ambo bahas sangenek, karano baa? Karano sampai kini para ulama di kampuang awak tetap mamisahkan adaik jo sarak. Ah, tu adaik mah, tu sarak mah. Masih mamakai ajaran Balando jo ajaran Singosari. Dipacahlah kaum adaik jo kaum agamo ko. Sampai ka nan renceh, Haji Piobang, Haji Miskin, itu terjadilah perpecahan, pertumpahan darah, parangnyo adaik, kaum adaik jo kaum agamo. Jadi itu banyak sejarah membuktikan ke arah itu. Sampai ka awak pun masih bapisah antaro adaik jo sarak. Di dalam diri, bukan adaik jo sarak ndak buliah dipisahkan. Tapi di dalam mamahami diri, adaik jo sarak ko di awak masih terpisah. Ambo contohkan, kan lai sampai jam, lewat-lewat jam 12 amuah kan? Awak contohkan, sekitar tahun 67, ambo pai ka guru ambo di Pariangan Padang Panjang. Ah, kunci kito urang Minang ko, Angku. Adaik basandi sarak, nah. Adaik basandi sarak baa ko, Angku? Bayang nan tibo dari timua tu ndak sampai ka baraik cahayonyo doh, Angku. Jadi ndak mangarti, ndak. Kalau ingin jadi urang Minang, harus mambacokan, "Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Kalimah nan duo tadi, di dalam bahaso Minangnyo, itu duo kalimah sahadaik namonyo. Kito harus mambacokan asyhadu alla ilaha, baru sah awak baradaik. Kalau lah pakai-pakai mangkok, tunjuaknyo tu ndak sahnyo baradaik lai. Pupuih haknyo dari harato pusako, pupuih haknyo dari sagalo macam tentang kaminangkabauan. Jadinyo harus sahadat. Ambo tulih, asyhadu alla ilaha illallah tu tulisan tangan, ambo bawa ka Pulau Jawa, 33 ari keliling Pulau Jawa. Tibo di Jawa bana tu, "Mas, mas, Pak, ini apa namanya di sini?" "Oh, Kolomosodo, Mas." Pai main ilia arah ka Madiun, "Ko apo namonyo?" "Ini kalimah sada." Pai arah ka Magelang, apa namanya, syahadat Allah, syahadat Rasul. Babeda-beda namonyo di urang. Nan mambaco duo kalimah syahadat tu hanyo Minangkabau lamo. Kanapo Minangkabau lamo? Sampai kamari, sampai Singingi. Payokumbuah lamo tu, Payokumbuah Koto Nan Ampek, Payobasuang Sungai Baringin, Limbukan Padang Karambia, Situjuah jo Banda Dalam, iyolah Taeh Simulanggang, Siamang jo Koto Tinggi, iyolah Taram Sarilamak, Sicincin jo Aua Kuniang, Aia Tabik jo Sungai Janiah, Mungka jo Koto Laweh, lalu ka Maek Muaro Takuih, Pasia Laweh Koto Marabau, Balai Gadang Gunuang Sailan, Kampa Kiri jo Kampa Kanan, Tapuang Kiri jo Tapuang Kanan, sampai ka Lundi jo Bukik, sarato Kubu jo Sialang. Lapeh ka rantau urang Singingi, itu Luak 50 lamo, sabalun nagari mardeka. Sampai sajauah itu urang mambaco duo kalimah syahadat, malah ambo pai ka Petani, nan arah ka dakek ka Singapura, nan babateh jo Malaysia ko, tetap baliau mambacokan duo kalimah syahadat di situ. Jadi, urang Minang tu harus Islam, karano mambacokan duo kalimah syahadat. Kalau nyo lah duo kalimah syahadat, baleh. Tunjuak luruih kalingkiang bakaik. Nan ma nan tunjuak luruih kalingkiang bakaik, wah? Sambilan kali sahari samalam nyo mambaco attahiyatu. Kalau nyo lah syahadat, nyo pasti sambayang. Kalau lah sambayang, pasti nyo kaikan ka balakang, tunjuaknyo nan tigo ko jo jari manih, nyo lapehan tunjuak tangahnyo ka muko, di Daratul Baida namonyo, wakatu mambaco asyhadu an la ilaha illallah tu bagarikan tunjuak ko saketek. Ado nan balenongan, ado nan bajungkek dek kawan tu. Babagai-bagai piih kito dalam pola beribadah. Begitu dakeknyo syahadat jo awak. Begitu dakeknyo kalimah sada tu jo awak, begitu dakeknyo kolomo sodo tu jo awak. Samantaro di awak babagi juo antaro adaik jo agamo. Ako adaik, mako agamo. Dek saking bantuak itu pertarungan kami di Sumatera Barat, akhirnyo kami susun di zaman Gamawan aplikasi adaik basandi sarak tadi. Baa kato adaik, kato ayat Tuhan, kalau iyo adaik basandi sarak, apo pituah adaiknyo? Salah satu contoh, ayat nomor 2 turun ka Rasulullah, "Ya ayyuhal mudassir, qum fa'anzir." Iyo ndak? Kan samo tahu, samo mandanga awak di surau. Eh, urang nan lalok, urang nan basalimuik, bangunlah. Di Minangkabau lamak se baputa sangenek babaliakan bahasonyo, takalok makanan nan jago. Kalau iman ko lah lalok, Kalau cinto ka kabudayaan lah lalok, pasti akan dipangaruhi oleh iman-iman urang yang iduik. Makonyo, jan dilalokan iman di badan. Tu satu contohnyo. Nan kaduo, kaluak paku kacang balimbiang, tampuruang lenggak-lenggokan, bawah manurun ka Saruaso. Anak dipangku, kamanakan dibimbiang, urang kampuang patenggangan, tenggang nagari jan binaso. Ayat Tuhannyo apo? "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Paliaro diri kamu, sanak saudaro kamu dari api narako. Dek adaik, kaluak paku. Singkek-singkek sajo batarang, kaluak paku nan partamo sipaik ayah di rumah anak, caliak di rumah gadang lamo di Sungayang masih ado tu. Ayah kalau pulang ka rumah kamanakan, digaluangi kamanakan jo arato pusako. Nyo basangkuik tapi indak bageseh doh. Itulah Minangkabau. Indak basingguangan antaro pusako tinggi jo pusako randah. Diatur sarancak-rancak, manyangkuik elok-elok. Nyo indak bageseh doh, tapi bantuak basangkuik. Itu ukiran lamo tentang kaluak paku. Pituah anak apo? Kacang balimbiang. Kacang balimbiang, pituah kamanakan, pituah anak tu kacang balimbiang. Baa mangko lansuang pituah anak jo kamanakan? Kalau urang Minang lah pai ka rantau, saluruah tangguang jawab anak tu ayahnyo mangamen. Makan minum anak, ayah juo. Nak pandai anak jo adaik, ayah juo. Jadi, kaduo-duonyo mangkonyo lakek pituah, kalau ingin tahu peran mamak di rumah tanggo, karajoan di ayah malalui anaknyo. Ndak bajapuik mamak ka Piaman doh untuak pamerangi kamanakan awak di Duri ko ndak? Lai bajapuik mamak ka Piaman? Hah? Indak. Ayah malakukan dulu. Kok lai tibo mamak sakali-sakali, baru nyo tanyo beko, kok lai mamak nan tahu pulo. Alah bacarito-carito adaik jo ayah yo. Alah ko, inggo mai, iko, iko, iko. Alah inggo itu baru jo. Ah, kurang dek ayah sakenek mah. Manambah mamak nyo nan ado. Ako tambahnyo. Nan mamak maaja kamanakan lansuang, sajak taun 57 ambo palajari indak ado. Manambah lai. Lah, itu salah satu buktinyo bahwa adaik tu dakek jo agamo. Kaduo, pambuktian dakeknyo, surek Asy-Syura. Ayat, salah. Surek 39, ayat 39. Caliak tibo di rumah beko atau caliak jo HP kini. Surek 39 ayat 39. Surek Asy-Syura ayat 137. Yo bagajilin bana adaik basandi sarak tu. Ha, kito buktikan jo bahasa. Beko awak kaji kekompakan tim tu beko, gotong royong dalam pandangan nan disampaikan protokol tadi. Surek Asy-Syura ayat 137. Awak cubo mancaliak dari bahaso. Bahaso adaik dalam bahaso Minang lamo manjadi bahasa Indonesia, bahasa Malayu lamo, ADAT, adat. Tulisan adaik dalam bahaso Minang, ADAIK. Tulisan adaik dalam bahaso Sanskrit, Sanskerta, adato. Tulisan adaik dalam bahasa Al-Quran, adati, adatun. Jadi, indak kama-kama painyo doh. Ambo cari tulisan Ahmad Khatib Al-Minangkabawi, kato beliau dalam bukunya, ambo kutip dari Profesor Yulizar Yunus, "Adat dan agama adalah akan diperlihatkan oleh tindak tanduk, laku parangai, pi'ik kurena, akhlak, budi pekerti, sopan santun seorang manusia tatkala dia hidup." Jadi, parangai awak tiok ari ko, ako parangai baagamo ko mah. Kalau lah parangai baagamo, tu lah parangai adaik mah. Apakah bisa Bapak Ibu maurai kini, ayun tangan ambo ko ayun tangan urang baradaik atau ayun tangan urang baagamo? Bisa dipisahkan? Ndak pernah bisa bapisah adaik jo sarak. Ah, kalau pantun awak di Piaman tu lah makna bunyi tu, "Si muncak mati tarambau, ka ladang mambao ladiang, lupo lapau kaduonyo." Adaik jo sarak di Minangkabau ibarat aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Kalau sanda manyanda, ketek sabalah atau samo gadang? Kalau bajak manyanda ka batang ambacang tu, ketek bajak pado ambacang. Eh, ketek bajak pado batang, iyo, pado batang ambacang. Kok nyo sanda manyanda? Di awak tacaliak juo salamo ko tapahami, aua jo tabiang, raso manempe adaik tu ka agamo. Ikolah nan marusak salamo ko untuak kito pahami basamo-samo. Lah. Adatan, adatun, adatin. Singkek carito, di ma bisa kito caliak, Mak Katik? Imam Syafi'i katiko nyo masih mudo. Imam Syafi'i pai baguru 8 taun, disuruah dek induaknyo, baumua antaro 11 12 taun. Jarak jo Imam Hambali 63 taun. Singkek carito, pulang Syafi'i baguru, nyo diucap salam di alaman, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Manjawek induaknyo dari jendela, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." "Lah pulang, Nak?" "Alah, Mak." "Lah putuih kaji ang?" "Alah, Mak." "Apo kaji, Nak?" "Ado usuluddin, ado fikah, nahu, saraf, tasawuf, mantik, ma'ani, Kasyful Asrar, Tanwirul Anwar, Darul Nafis, Darul Hikam, Bayan." Nyo baco dek Syafi'i saluruah kitab nan nyo palajari di rumah gurunyo. Nyo kirokan tangan dek induaknyo. "Alun putuih kaji ang lai, Nak. Baliak ang ka guru ang baliak." Taluluang Syafi'i, tangan kida nan dapek. 8 taun indak basobok, masuak pasantren caro kini, indak basobok 8 taun. Ditanyo kaputusan kaji dek amak, kirokan tangan nan dapek. Manangih Syafi'i ka guru. 6 ari tibo, 3 ari tibo di rumah guru, bangkak mato ko, nyo sapo dek guru, "Baa kok bangkak mato ang manangih?" "Lah mati lo amak ang." "Ndak, amak iduik. Baa kok manangih?" Nyo tanyoan kaputusan kaji dek amak. Jo ang jawek, "Iyo jo saluruah kitab nan ambo palajari siko." "Salah ang, Nak. Baliak ang ka amak ang baliak." Jaweknyo adatun, adatan, adatin. Baliak Syafi'i ka induaknyo, 3 ari kamudian, diucap salam, dijawek dek induak baliak, "6 ari pulang baliak, Pi'i, lah sudah se kaji ang ko, lah tamaik se lah, Nak." "A kaji ang?" "Adatan." Mambaco adatan Syafi'i baru karangkang pangkang induaknyo mambukak pintu ka rumah, nyo paluak, nyo sayangi anaknyo dalam ati. Baru baguno iduik di ateh dunia ko, Nak, kalau ang lah baradaik tu. Adatan bahaso Arab tu adaik bahaso awaknyo, asa katonyo al-hadat. Nan paliang rancak tu kecek guru ambo di Malalo, adatan, adatun. Baa mangko adatan, adatun? Barangkali sabagian awak nan gaek-gaek laki-laki tu pernah baraja di Piaman. Antaro adatan jo adatun ko camin gadang. Dilompekan kuciang di muko camin ko mangiauangnyo. Awak caliak ka dalam camin mangiauang lo kuciang ko. Niscaya tidak akan mangiauang kuciang dalam camin, kalau ndak mangiauang kuciang di lua camin tu. Itulah diri awak nan sasungguahnyo, mako lahirlah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ndak kama-kama ka pai doh. Kalau lai ado paham, paham si Arif kini tu, ah. Paham si Arif tu kalau lai jalan, duduak kaji samalam tu. Indak pernah dipisah antaro adaik jo sarak. Tapi nan ma nan bapisah ko, Mak Katik, ah, kalau itu dicari baru basobok. Caro maminang, atau balain-lain satiok nagari tu, iyo balain-lain jo tu. Walaupun balain, tapi lai cocok, lai sasuai jo Al-Quran apo indak? Pakaian bundo kanduang, itu adaik sabatang panjang. Takanak tikuluak di kapalo, bakatuak baliak batimba, lambang nan rico bayang adaik, adaik nan batalago buek, cupak nan tarang samato, taga dek supek badiri. Ujuangnyo duo bajumbaian. Sajumbai di muko kaniang, jadi sumandan dalam kampuang, sajumbai lapeh ka balakang, panampin niniak jo mamak. Itu samo untuak saluruah Minangkabau tu. Pakaian pangulu samo untuak saluruah Minangkabau. Rumah gadang samo. Guntiangnyo babeda-beda. Pituah palaminan samo. Itu nan disamoan. Manjapuik marapulai samo intinyo. Kalau toh ado adaik salingka nagari, baru inti panjapuik marapulai ko batambah dek guru-guru di nagari, baru tarjadi adaik salingka nagari. Isinyo samo. Tujuannyo manjapuik marapulai. Aluran badan diri kami lah bulek mangko digiliang, lah pipiah mangko dilayangan. Kami dilapeh niniak mamak, turun di tanggo kampuang eter. Lah sampai kami kamari manampuah jalan nan luruih. Satibo kami di siko, tatagun langkah di alaman, ka naiak pintu tabukak, ka duduak lapiak takambang. Lah batimbang baso jo basi, tandonyo ati samo sanang. Aluran badan diri kami, kato sapatah kami ranggam, buek sabuah kami bao. Kami manjapuik marapulai, sarato bujang jo panginang, langkok jo tuo jo pangiriang. Kalau mudo maanta nak nyo sampai, turun di rumah tanggo iko, taruih ka rumah tanggo kami. Tu samo intinyo sadonyo. A nan dibao dalam manjapuik marapulai tadi baru babeda-beda, baru nyo balain-lain. Itu mungkin nan bisa disabuik jo adaik salingka nagari, atau lain kampuang, lain adaiknyo kecek urang. Tapi nan intinyo samo. Pitaruah marapulainyo samo, serak barai kuniangnyo samo. Sadonyo tu samo. Kalau saluak, pituah saluak di Piaman, pituah saluak di Padang Sikek, pituah saluak di Tanah Datar samo. Takanak saluak palangai, bayangan isi dalam kulik, tiok karuik aka manjala, tiok katuak buni marangkak. Tapuak dek paham, tiok lipek salilik, lingkaran kaniang, kabek santuang di kapalo, leba paniniang kampuang, panjang pandukuang anak kamanakan, nan sapayuang sapatagak, di bawah payuang di lingkuang cupak, manjala masuak nagari, ka pai tampek batanyo, ka pulang bakeh babarito. Kusuik nan ka manyalasai, karuah ka manyaniahi. Hukum adie katonyo bana, sapakaik warih mandirikan, sasuai mangko takanak, saukua mangko manjadi. Samo sadonyo. Cuma ado nan panjang, ado nan singkek, dek kawan sabagian nyo karek-karek. Babaju itam galang langan, papuih miang dalam kampuang, pangipeh angek nan jaringin, samo sadonyo. Takanak si sampiang di pinggang, ka dalam ndak buliah sentiang, ka sentiang ndak buliah dalam, lakeknyo impik ka kida, satantang jo ampu kaki, tandonyo luruih batujuan, samo sadonyo. Itu disabuik adaik sabatang panjang. Nan samo tadi tu jo nan buek di nagari harus lolos dipandang dari logika agama. Itu mangkonyo, a sajo nan ka awak karajoan harus lolos di logika agama. Ambo pulang dari parak, dari ladang, kalau di Padang Panjang, ambo asa ambo batipuah Padang Panjang. Mazoli. Tu urang Kubu Karambia, ambo urang Kubu tu, adiak kanduang ambo tu, anggota dewan di siko. Kalau dipandang dari sinan, baru ado balain, kalau di Batipuah, takah ko nyapuik marapulai. Ah, kalau di Piaman, pakai juadah, nan barampek ke manjujuangnyo lah, tu baru bisa disabuik adaik salingka nagari. Tapi intinyo apo? Intinyo marapulai tu tibonyo harus dijapuik. Oh, beko jo pitih, beko jo carano, beko jo tigo bantuak, beko jo kain kuning, apo lainnyo persoalannyo. Itu nan disabuik adaik salingka nagari tadi. Tapi kuncinyo, datangnyo marapulai dijapuik. Harus siap-siap, karano kito seminar tadi, barangkali ambo beko akan malemparkan pertanyaan, bundo kanduang jo niniak mamak buliah batanyo, tapi ciek-ciek, karano ambo dak punyo karateh, ciek-ciek dijawek, insya Allah. Kalau ado, tadi lah disabuik dek kamanakan ambo, namonyo seminar. Ah, kalau seminar tu pasti ada tanya jawab. Lah, awak sudahan nan tadi. Pituah kamanakan jo anak, kacang balimbiang. Tampuruang lenggang lenggokan pituah ayah. Mambawa aia barisi dalam galeh, kalau indak dilenggangan, nyo tabuang tu. Nyo harus dilenggangan. Talampau kasiah ka anak, kamanakan banci, cinto bana ka kamanakan, anak berang lo. Di paruangan itulah ayah lalunyo di rumah tanggonyo, mamak lalunyo di rumah tanggo kamanakannyo. Bawa manurun ka saruaso, apo pun pituah adaik, setelah sahnyo Tuan Kadi di Padang Gantiang, baru tercatat di nomor di bandaro di Sumaniak. Lapeh ka Tuan Titah di Sungai Tarab, baru tibo di Indomo di Saruaso. Beko nan manjalanan adaik tu Tuan Gadang Batipuah. Jadi, lolos dahulunyo Tuan Kadi. Apapun pidato adaik tu, harus lolosnyo Tuan Kadi. Ha, kini contoh ciek. Sapakaik ndak mandeh-mandeh ko guno pakaian paniniang malu? Lai sapakaik? Guno pakaian paniniang malu. Itu dalam pituah adaik, pituah agamo, sobok mah. Bahasonyo se beda. Kalau guno pakaian paniniang malu, apakah hanya aurat? Iko nan salah pamahaman hari ini. Tidak saja aurat, malu mamak, malu ayah sabagai anggota dewan, malu paman sabagai wakil ketua dewan, harus dijago dek awak. Baa manjagonyo? Anak awak ka pai, nyo jujuang mangapik tas bareh dalamnyo, pai maanta bareh ka rumah urang kalau calon siko. Kan lai maanta bareh jo urang ka mati lai. Ha, awak anak suruah pai maanta bareh, mamak dak, ama dak pai, amak dak pai. Dek sakik-sakik tangguang atau ado karajo. Mak, ambo ka pai lai. Atau kini lah ka hebat ini, mama, mama, ambo pai lai. Pailah. Kalau urang saisuak indak, mak, ambo ka pai lai. Pailah. Kamari kau dulu. Kama kau tadi, Nak? Ka pai manyanguak, Mak, ka rumah si Anu. Manga iko baju kau? Kalau pai manyanguak ko ndak basarawa pituluik ko doh, Piak, walaupun baju ko lai panjang langan, walaupun jilbab ko lai gadang, tapi sarawanyo ndak sarawa pituluik doh, Nak. Kini induak-induak kini ndak ado tu doh, nyo palapeh se anaknyo an katuju dinyo. Kalau lah gagah anaknyo turun janjang, bari maaf ambo, Saiful Hadi, ketua dewan. Bantuak lamampau anak gadih ko kini bapabia dek amanyo turun janjang. Labiah parah di kampuang. Kalau tadi salamo tu ambo tagak siko, ndak ado surang alah jo anak gadih nan pakai sarawa lepeh nampak di ma. Antah kok lupo ambo mancaliak arah ka balakang. Hebat. Baralek sabulan nan lapeh ambo diundang ka Bogor, masih basobok di ambo di puncak Bogor tu, ulang tahun urang koto se-Jabodetabek. Masih basobok di ambo anak gadih nan tabakang tu sarawanyo batigo urang. Dak katua laku. Nyo ayahnyo ado sinan. Caro bakampuang, ayahnyo sabagai urang sumando, nyo urang suku koto, bararti mamaknyo banyak. Malu, urek malu ko lah ilang di kampuang awak kini, mandeh-mandeh. Iko nan paralu mandeh-mandeh, tolong kami, supaya kabarsamaan awak tu jalan. Tolonglah kami di kampuang tu lai. Kalau ado nan dari Padang, Pak Trisno. Di ma Padang? Lapai. Kalau jalan Pak Trisno ka Kampung Sunan pukul 11 malam, ado barapo buah kafe bisa dicaliak bundo kanduang dalamnyo, Pak. Bararti kan urek malu ndak ado lai. Ndak ado urek malu ko dek induak-induak, dek bundo kanduang masuak kafe sampai jam 11 malam masih basobok. Ah, karajo. Iko nan tajadi ari ini. Raso jo pareso tadi ndak ado lai. Kalau raso jo pareso ndak ado, bararti urek malu tangga. Alua patuik ndak sobok lai. Nan basobok kecek kawan ambo di Los Lambuang, Kuai Taji, nan kini urek malu ko ndak ado nak, Mak, apo, alua patuik ko ndak ado lai, Mak. Kini nan ado patuik di alua se sadonyo, inyo nan tingga. Ambo babarapo ari nan lalu pai makan katupek gulai paku, ka Kuai Taji, takah itu bahaso urang kini tu. Memang mamahami adaik sabatang panjang, jo adaik salingka nagari, jo adaik ayat Tuhan. Nan adaik ayat Tuhan ko harus manjadi aplikasi di diri awak sorang-sorang di dalam tangah masarakaik. Baiak caro balaki, baiak caro bamamak, baiak caro baayah, baiak caro ka urang kampuang. Urek malu tu paralu. Paralu dipartahankan urek malu tu, ah. Jan pabia lo anak awak sarawa-sarawa tabakang tu lai. Bari maaf ambo mandeh-mandeh. Anak ambo nan di Inggris tu, duo kali ambo mangguntiang sarawanyo. Bakatak-katak, iyo nan samak ati ambo caliak, mangarik bakaturiak ambo, Pak. Nyo mintak izin ka bajalan ka ambo lah turun lah di alaman. Ambo sadang di teras. Pak, pai kuliah lai, Pak. Yo, di anu ni. Manggarik, wah. Tigo ari sudah tu, sarawa ko ndak pakai doh, ambo guntiang mah nyo pai kuliah. Ambo guntiang karek. Taluluang ari rabak ari tu, malompek amaknyo ka dalam biliak. Manga kau? Sia guntiang sarawa urang kau? Nyo tolong dek amaknyo pakai tu ah. Itulah kau, banak kau ndak ado. Sajak taun 80 sakian, ayah kau bacarito adaik di televisi. Masa itu jo baju kau pakai lai? Itu jo sarawa lai. Baju-baju adiaknyo nyo pakai. Kalau luruih tagaknyo nampak puseknyo, manakua saketek nampak rendo sarawa dalam tu balakang. Sampik baju tu, awak laki sampai ka kampus. Iyo bana kondisi ari ini. Kenapa anak ndak baurek malu? Ah, iko lo leh. Banyak salahnyo, Bundo. Salah satu penelitian mahasiswa ambo, Doktor Profesor Fida Morita, urang Filipina, salah satunyo anak kini indak sunaik rasul padusi lai. Manuruik kajian rumah sakik, anak kini indak sunaik rasul lai. Kalau kajian Fida Morita, Profesor Fida Morita, urang Filipina, ambo dosennyo 3 tahun di Padang. Urang padusi kalau ndak sunaik, di saat libidonyo naiak, baiak satingkat SMP ka ateh, nyo bukak pasak pintu surang tangah malam, nyo cari sopir ka manambangannyo. Itu mangkonyo terjadi salah satu sebab ya, bukan satu-satunyo, salah satu sebab, itu mangkonyo terjadi anak gadih awak di pasantren, nyo osok-osok dek ustazahnyo, dek ustadnyo, hanyo namuah se. Lah tangga urek malu ko, tapi dasarnyo ado. Dak sunaik. Alun indak ado karek pusek lai. Kalau ado bundo-bundo ko nan jadi bidan, mintak ka ambo pangarek pusek, beko kontak ambo, ambo isuak ambo kirim. Badoa mangarek pusek tu. Apo namonyo pusek, karek pusek tu kalau bahaso awak di Piaman? Sia nan lai lahia di Piaman ko? Nan mandeh-mandeh ko lai banyak lahia di Piaman. A namonyo, saudaro atau kakak? Kakak. Masa urang jo kakaknyo diputuih tanpa minta izin? Nakal ndak awak tu? Jahek ndak tu? Kalau kecek Buya Hamka, bang bananyo ka ambo, ko salah satu penghancuran, salah satu pemurtadan generasi Minangkabau. Anak ndak kan? Karek puseknyo nyo lapeh se di bidan. Anak urang rumah di siko, anak sinan. Nyo agiah ka kamar ciek lai. Nyo lapeh se pusek, indak minta izin. Itu terjadi ari kini. Dimulai sajak tahun 71. Kalau carito Buya Hamka, ambo sempat baguru ka inyo 1,5 hari, dimulai sajak tahun 71. Pamurtadan tu lah mulai. Tatkala akan mulai-mulai heboh tim-tim, tu bana lo dikristenkan manusia dari timur kamari, dikristenkan Minangkabau dari siko kian. 75 tahun untuak Minangkabau, 50 tahun targetnyo untuak tim-tim. L.B. Murdani punyo usulan karajonyo dulu. Kini karek pusek indak minta izin doh, Bundo. Malah di Rumah Sakik Soedarso ado nan indak dimintak dek ayahnyo. Karek pusek tu ndak mintak dek sudaronyo. Nyo ambuang dek urang bidan tu, dek urang cleaning service Rumah Sakik Soedarso tu, nyo ambuang se ka ateh tong sampah, dikuratai anjiang. Jadi, mambana ambo, khusus awak untuak urang Minang, baiak sumando Pariaman, baiak baanak rumah ka Pariaman sagalo macam, untuak awak rantau ko, kalau ado anak cucu awak nan ka malahiakan, minta izinlah baliak ka bidan. Bidan, kalau siko anak den lahia bisuak, minta izin dulu ka salah saurang kaluarga den nan ado siko, tatkala akan mangarekan puseknyo. Kalau bisa, sunaiklah sakali, kalau anak gadih. Pituahnyo, untuang lai direkam, lai ka tingga agaknyo. Pituahnyo, kalau indak kan indak lai bisa. Sajak di rahim bundo kanduang baniaik ibu jo bapak. Kok lahia anak Islam laki-laki walau anak Islam parampuan. Duo sunaik, duo paralu. Dikaji sunaik nan duo bakikah batariak abuak, dikaji fardu nan duo bapitrah basunaik rasul. Lai ketek dinanti gadang, lah gadang dinanti patuik, tibo di anak laki-laki, wajahnyo tigo parakaro. Partamo ka jadi imam, kaduo ka jadi katik, katigo jadi pangulu. Paralu sunaik rasul tu. Kalau kaji awak di Piaman, ambo tekankan, kalau kaji awak di Piaman, kalau lai sampai ka sunaik rasul ko anak, barati kajinyo sampai Adam jo Hawa dalam sarugo, dikiaskan makan buah kuldi. Baduo Hawa jo Adam tu basalah tu. Ndak Adam surang tu nan salah tu. Ko kaji akikaik ko ndak untuak ibu-ibu, Pak, turuik se lah nasihat itu, karek pusek tu minta izin se lah. Ko kalau lah baca itu, ko lah kaji kami nan salah-salah kamari ko, nan balakek-lakek kupiah ko, tu kaji kami laki-laki saisuak. Lah, jadi, Kalau anak awak ka lahia, kareklah puseknyo baliak, mintak izin. Kalau padusi, sunaik sakali, saminggu atau 2 minggu atau 3 minggu sasudahnyo lahia tu, ambo adiak ambo, anaknyo lah masuak ka SMP. Kan lah datang ko. Bari maaf ambo di hadapan awak basamo. Capak-capak-i ambo mancaliak kamanakan ambo ko mah. Ambo ibo adiak. Alah sunaik dek anak kau. Kalau ndak buliah sunaik kini lah doda. Nyo bidan senior lo dek tu. Sunaik anak kau, ambo paanjiang-anjiang, ambo bikon Al-Quran. Kalau badoso kecek tu narah, den tangguang doso. Sunaik anak kau. Maraman kulik jenggo, garaman jenggo jadi anak kau. Itu salah satu panggabalanyo anak dilepoh ayah tiri, anak dilepoh mamak kanduang, dek nyo ndak sunaik. Capak-capak urang jantan mancaliak inyo. Jadi mambana ambo, kalau ado anak awak nan ka baranak, atau awak nan ka mambuek anak ciek lai, sunaiklah baliak kalau tibo padusi. Lai ado nan ka buek anak ciek lai? Ah, tu lah, kalau jalan bapadusi. Eh, ko ndak untuak pasan induak-induak sajo doh. Untuak awak laki-laki, iyo juo ko mah. Kok ado anak awak nan padusi. Lah, sunaiklah baliak. Berang bana Buya Hamka ka ambo tu. Apo lai dibandiang jo kaji awak Pariaman, kaji Sungai Sariak, kaji Lubuak Ipuah, kaji Lubuak Bareh, kaji Ampalu Tinggi, kaji Angku Saliah Pengka, Angku Saliah Mato Aia, kaji Angku Saliah Bana, Syekh Burhanuddin, Angku Madinah, Angku Takiak. Iko kajinyo. Nah, itu sakadar pangantar, supayo kalau ado nan ka batanyo, tembak buliah nak tibo di alamaik, agiah tolong mik ciek ka balakang, nan indak batali ko, ah. Kok ado kaum ibu ko nan partamo lo, ah, baru nan laki-laki sudah kamai, ah. Tu laki-laki lo salakian, ah. Badiskusi awak sanginek, nak lasuah kaji ko samalam ko, ah, karano ciek-ciek misalnyo, ah. Iyo, kalau duo tulisan, karateh ndak ado. Ah, surang-surang, sia dulu. Ah. Ayo, Pak, Pak, Ibu. Amba tawanyo sambarang tu lah. Atuah, atuah, atuah. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kepada Mamak, saya mau bertanya, doa untuk memotong pusek, paralu untuk awak, Mamak? Paralu untuk awak. Catat sakali. 0821 7739 0771. Itu angko apo tu, Mak? Nomor HP nyo dalam ko, ah. Ah, beko kontak amak beko, Mak, kato pangarek pusek tu, Mak, amak sia, Mak. Ah, kasih, Mak. 0821 7739 0771. Kok ado anak gai di awak, kamanakan nan jadi bidan, agiahlah ko. Kalau ajaran Yahudi, ajaran Yahudi indak buliah karek pusek lai doh. Indak paralu minta izin lai doh. Ulang baliak, Mak. Ulang baliak, Mak. 0821 7739 0771. 12 digit. Lah. Alah. Alah. Ah, nan amak baco tadi amak kirim. Pidato pakaian pangulu. Pidato baju bundo kanduang. Amak tambah beko kato nan ampek ranggam. Kato mandaki, mandata, manurun, malereang, kato pusako, kato buek, kato dulu, kato kudian, kato pangulu, manyalasai, kato alim, kato hakikat, kato manti, sambuang lidah, kato bundo, kato nasehat, kato mandeh, kato ajaran, kato padusi, kato macah, kato anak, kato mangadu. Ampek langgam kato nan ampek tu. Amak lapeh jo sumbang 12 ko, alah ado dalam HP. Jadi indak amak sabuik kini doh. Supayo bisa nan lain tabaco tu, sumbang 12 ko ado sabuah. Amak agiah. Supayo ado buah tangan amak ka duri, ka sasakali amak tu. Lah. Lah. Beko dimintak pakaian pangulu tu, Mak, ambo agiah. Pakaian pangulu tu sarangkai jo pituah pakaian bundo kanduang tu. Itu masih ado nan kau tanyo lai? Masih. Apo ah, kau salah kau ni? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ambo ka batanyo dalam hal yang ma urang nan ampek bini, dan yang ma bini nan ampek. Itu yang partamo, Mak. Ya. Alah. Yang kaduo, nan ma yang dikatokan tali tigo sapilin dan tungku tigo sajarangan. Terima kasih, Mak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jinih nan ampek ko lah basusuak kudian, sajak dari Datuak Rajo Pangulu, Ketua LKAM Sumatera Barat. Nan awak punyo tu urang ampek jinih. Urang ampek jinih tu ado manti, ado parik paga, ado ulama, imam khatibnyo, itu bahagian dari urang ampek jinih. Mangkonyo baju pangulu tu tigo sikuah. Ya, siriang baju pangulu tu sigo di tali, limo di langan. Gadang di tangah, ciek pangulu, duo ketek pangapik ateh bawah. Kini pangulu baju anak randai dipakai kini. Tandonyo balimo kalau lah ka bawah. Nyo lah pakai urang ampek jinih tibo di bawah. Sia nan jadi urang ampek jinih ko? Satatiak kito laki-laki ko sasudah manarimo kabua dari urang tuo, dari mintuo laki-laki padusi, awak lah masuak kalompok niniak mamak. Masuak kalompok niniak mamak baru, beko baru hak bapunyo ganggam bauntuak, nan iko ka jadi mantinyo, nan iko parik paganyo, nan iko jadi imam khatibnyo, nan iko jadi tuangkunyo tu, awak nan manantukan di dalam kaum awak sorang-sorang. Kalau kini lah masuak bundo kanduang ka dalamnyo. Lah, itu urang ampek jinih. Kalau disabuik jinih nan ampek, agak payah amak ciek di urang, di ulama sana sobok namonyo. Nama jinih nan ampek ko, ado bilal, ado imam, ado khatib, ado mufti. Tu ampek jinih tu. Tapi ciek kalompoknyo. Lah, ampek jinih nan ka bawah disabuik dari kato pangulu manyalasai, kato alim, kato hakikaik, kato manti, atau kato parik paga, samo, kato parik paga, budualang kecek urang sabagian, kato pandarek. Itu nyo barampek lo. Ado nan cumatinyo, ado nan gayuang putuih umban larehnyo, ado nan pasak kumpuangnyo, ado nan camin taruihnyo. Lah, banyak di dalamnyo, insya Allah, detail kalau basobok dek Mak, komputer Mak sadang rusak, kalau basobok dek Mak lai ndak error, lai ndak ilang dalam data komputer, Mak kirim. Tu jaminannyo. Nyo lai adolah Mak buek tu. Lah, tu. Nan kaduo pertanyaannyo, nama nan tungku tigo sajarangan? Panjang stek kan awak tu. Nyo bapituah. Maso di Koto Pariangan mulo di alam Minangkabau rajo batigo naiak nobat. Suatu rajo dalam buo, kaduo rajo Sumbu Kuduih, katigo rajo Pagaruyuang. Jokoknyo rajo dalam buo mamacik adat jo limbago manganggam taraju nan bagotok, baliau bagala rajo adat, lambangnyo sirah. Jokoknyo rajo Sumbu Kuduih mamacik buku kitab Allah manuruik suruhan Nabi, amal taat bukan kapalang, bagala rajo ibadat, lambangnyo itam. Jokoknyo rajo Pagaruyuang itulah rajo sa'i alam, rajo badiri sandirinyo sambahan alam Minangkabau, lakek papatah ibaratnyo, tungku nan tigo sajarang, tali nan tigo sapilinan, bagala cadiak tahu pandai. Kalau kajian kami di kampus, itu tiga domain. Lah, tungku nan tigo sajarangan tu aratinyo baliau ko pangulu, ulama, cadiak pandai. Nyo harus maambiak samo jarak di dalam kaum, sampai ka dalam nagari. Ndak buliah tajarak tungku ko ciek doh. Pangulu taragak manongkak tungku ko ciek, ndak buliah doh. Nyo harus samo jarak. Itu dasar. Ilimu pangulu, ilimu ulama, ilimu cadiak pandai ko, iko nan dipilin di kito individu ko manjadi satu, tu nan tali tigo sapilin. Jadi pakaian kito sabagai urang Minang. Awak iyo urang cadiak, awak iyo urang tahu, awak iyo urang pandai. Lai pandai awak mambuek rumah? Tarok lai. Kalau ndak pandai malapeh arik jo manulak katang, lai ka sudah rumah. Mako kato tahu tu lah nan jadi kunci di dalam kito iduik di Minangkabau ko. Kalau lah tahu kato kuncinyo, lah tu nah lah balakang. Amak pulang dari Padak, dari Parak, Palak, sabagian kawan nyabuik, tagayuang sabik jo ayah gaek awak. "Eh, sabik gaek ah." Pulang mari, nyo pakuakan ka batang pinang. Dek urang gaek awak. Tu batinggi tu latak gaek. Dek nak. Nan punyo awak nan ka dibawo pulang nah. Ko ndak punyo awak doh, ko punyo urang. Paham ko batinggian? Karano si anak lagu beko, tahu nyo nan punyo sabik tu, nyo sorakan lapau mah. Tamudo sabik tingga sinan nampak ado batang pinang, undeh juo jatuah ka lamari tu, ndak tahu ambo di ma jatuahnyo. Nan punyo awak nan ka dibawo pulang. Kalau ko kawan-kawan Pak Dewan ko banyak nan kawan indak punyonyo, nan bawo pulang sabagian indak. Menginteraksikan kehidupan tiok ari ko ka dalam garih agamo tu. Itu mangko ado cadiak tahu pandai. Awak urang cadiak, awak urang tahu, awak urang pandai, tapi indak tahu iko halal jo haramnyo, lah sansai awak iduik tu. Bari maaf ambo mandeh-mandeh. 40 padusi ambo tanyoan, babuek angket. Sia nan lai batanyo asa pitih ka lakinyo, ndak surang alah tu manjawab istri tu. Babuek angket, siapa yang bertanya asa pitih kepada suaminya? Jaweknyo straight. Naif ndak urang padusi ari kini? Gaji laki batukang kalau di kampuang manarimo 500 sapakan. Dek karano gaji 140. Nan 40 habih kopi, rokok sabungkuih, kopi sagaleh, minyak Honda saliter. Tingga pitih anak 100, 100 kali 6 ari, 600 saminggu. Baiak pitih 600 taruih ka bini pulang karajo, kalau lai panuah ari saminggu. Sakali jo bawa amplop kuniang, baisi 5 juta. Ah, tu dah, pitih mah, simpanlah. Bagagehnyo manyimpan. Nyo masuakan ka dalam laci ketek lamarinyo tu, laci nyo kunci. Nyo masuakan ka bariah. Kunci lamari pabia tagayuik. Ndak nyo tanyoan asa pitih, baa ko banyak sakali ko dah. Biaso uda mau pitih pulang paliang banyak 600. Baliaklah ka jalan lamo Piaman tu, baliaklah. Tanyolah asa pitih ka laki, antah pitih baa-baa. Nyo jadi darah agiah, kalau kaciak Sungai Sagiak ko jadi darah dagiang, Pak. Rasaki nan dimakan ko jadi darah dagiang. Iyo terinteraksi agama ka dalam kehidupan andaknyo. Lah, cukuik. Ado ajo lai. Ah, tu ah, tambahlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf, Mak Katik. Ah, jak tadi lapeh se kami baru. Iyo basabuik gala sini atau banamo, di ma kampuang a suku. Awak taragak lo mauji, lai tahu eh suku ko lah. Namo ambo Bagindo Hendra, suku Sikumbang, kampuang asa Kampuang Dalam. Yo, Mak Katik? Ah, sampai ka Sikucua ko alun? Alun. Di subarang aia, Mak Katik. Duo puluah namo, Mak Katik. Alah, lanjut. Iko mohon maaf kalau pertanyaan ambo ko salah, tolong dipelokan, Mak Katik, yo. Jadi. Samo-samo kito ketahui bahwasanyo nasab atau garis keturunan kito di Minangkabau turun dari keturunan ibu atau matrilineal. Sementaro dari agamo, agamo kito Islam, garis keturunan kito turun dari ayah atau patrilineal. Jadi, nan ambo tanyokan, bukankah itu batolak balakang antaro garis katurunan Minang jo agamo kito, Mak Katik? Itu yang partamo. Yang kaduo, tadi Mak Katik manyampaian bahwasanyo mamak ndak pernah atau apo tu manyampaikan, hanyo bisa manambah. Iyo gitu, Atiak sampaian tadi. Nan banyak basuo sajak tahun 57, kan itu tadi? Iyo, batua. Itu apo maksudnyo, Mak Katik? Terima kasih banyak. Sebelumnya, mohon maaf kalau ada salah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tanyo nan partamo, apa tadi tu? Mazhab, ya. Lah jadi, lah tabayang nan baliak mazhab tu. Persoalan mazhab ko, kalau dilarikan terhadap ko urang induak-induak, kalau banyak kanai bawah apa? Bawah apa? Hah? Ka induak-induak ko banyak kanai, ya. Al-Quran lahia ateh dunia ko jo Nabi. Setelah nyo kadinginan di Gua Hira, kan awak baco kaji tadi. "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Kan itu nan nyo baco. Kan Nabi kadinginan ciek lai. Duo antah tigo hari kamudian turun, "Ya ayyuhal mudassir, qum fa anzir." Kan itu. Maknanyo, setelah Al-Quran disusun, kan alam takambang jadi guru. Ya. Baliak ka mazhab. Nan labiah banyak pertanyaan itu dikaitkan jo pusako tinggi di ma-dima amak barado. Dikaitkan jo pusako randah. Kanapo banyak urang padusi dapek pado kami laki-laki? Lah, awak duduakan matrilini, sia nan manyabuik matrilini saolah tadi? Matrilini. Ketika tahun 2010 amak pulang dari Harvard University, tigo hari ka pulang kami diskusi jo Profesor Barbara Handaya, urang kajian Asia nan terhebat di Amerika. Manuruik Mak Katik, batuakah matrilini dalam pinang Minangkabau? Ndak. Awak adaik awak ndak matrilini doh. Awak duduakan ko lu. Baa mangko indak? Inggris masuak di Lauik Cino. Mandakek-dakek ka Painan, nyo gaduah dek Balando. Akhirnyo Inggris pindah ka Selat Malaka. Balando tingga di Samudra Pantai Barat. Mandapek ka Pulau Cingkuak 1821. Nah, dari Pulau Cingkuak nyo mandapek ka Painan, banamo Pasisia Nan Panjang baru. Nyo caliak saluruah anak dakek ka induaknyo. A kecek urang Balando di bukunyo, matrilini culture Minangkabau Painan. Tulisan Balando. Masuak Balando ka Tiku, nyo longkang Padang tu. Ka Tiku nyo dulu, jo nan banamo Sungai Solok tu. Sungai Solok namo dahulu, kini lah Tiku jo Piaman, manjadi Sungai Sirah kini. Nyo caliak anak dakek ka induak. Nyo tulih lo baliak matrilini. Baru nyo masuak Kota Padang. Nyo caliak anak dakek jo ka induak lo. Sadamam-damam induak, ari pukua 4 pagi tasintak anak. Lakinyo ndak ka jago tu doh. Kok ka jago nah lakinyo malapuak bininyo. Tokok-tokok pungguang saketek anak tasintak. Iyo ndak? Iyo itu nyo kajo lakinyo. Ha.